vera í stuði. Svo á ég eina mömmu. Hún er reyndar alveg meira en nóg. Nei, nei. Ég er bara að grínast. Hún er leikskólakennari. Svo á ég líka pabba. Reyndar á ég tvo, einn alvöru og einn bónuspabba. Svo á ég líka bróður. En ég held að hann sé slysabarn. Því hann er alltaf að slasa sig. Í meiti mig. Hættu þessu væli, þetta grær áður en þú meiðir þig næst. Meiri aumingin. En hvar var ég nú aftur? Já, svo er það hún Svala. Eins og þið sjáið er hún mjög svör. Áhugamál hennar eru make-up video, tíska og hárgreiðsla. Og svo álíka mjög svala mömmu. Oh my god, Svala, bíferinn er að koma til Íslands. Ég veit, mamma, það er awesome. Næst kemur hann Kári Klári. Hann er mjög klár. Ég held að hann sé búinn að lesa allt internetið. Og svo er mamma hans líka mjög klár. Hún er vísindamaður og pabbi hans vinnur á bókasafni. Hei, elskan, hefur lesið þessa bók? Nei, er hún fróðleg? Já, síðan er hún líka í stafröð. Næst vil ég kynna hana Jól. Hún hefur mjög mikinn áhuga á ljóðum og hún elskar að rappa. Og svo er hún líka bara alltaf að rappa. En það er reyndar einn galli á því. Því miður kann hún ekki að ríma. Hei, Fjóla, rímaði fyrir fólki. Allt í lagi þá. Komið með tökti. Þessin er ég oft hjá ömmu. Þetta
Þetta er amma Saga. Hún býr í gömlu, fallegu húsi og þar hefur hún búið alla sína hunds- og kattartíð. Já, ég veit nú ekki hversu lengi það verður úr þessu. Ég orði svo erfitt með að halda við húsinu og ef ég borga svo ekki lóðaleiguna þá hóta þeir að rífa það. Og byggja enn eitt hótelið með lundabúð á neðstu hæðinni. Gerðu það
öðruvísi. Við erum líka svolítið upptekið með annað hérna. Já, láttu þér frekar dætt eitthvað hug til að kæta stjörnu. Já, þú meina. Hei, stjörna, sjáðu. Ég að fara niður í geimslu. Ríma! Jó, mig gott. Já, en hérna, hérna svo. Hvað ef við færum öll og hjálpum ömmu hennar að gera upp húsið? Ég mjög góð í smíði. Ég fá alltaf mjög góð að hérna. Hvað hittir og naglan á höfuðum tíma? Eigi þetta svo slæm hún þetta? Sammála! Eða, þú veist að við skildan rétt á því sammála. Væri því alvegni til í það? Já, já, eða, ég þyrfti sko eiginlega að fara heim og æfa mig. Æ, ég kom on, þú getur alltaf farið heim að æfa mig. Já, en pabba og mamma. Ekkert, já, en, drífa sig af stað. Wow, heyrðu þetta. Ég sagði drífa sig. Og ég heiti einmitt Drífa Sig. Á, þetta var svalur brandari. Ég veit. Ert þú virkilega þeirra skoðar? Nei. Því sagðir þú gott á? Æ, Kári! Hvað? Þetta var kaltæni. Það var kaltíður að það vanda sér. Það vanda málík og verður. Fleiri hóttel. Og lundubúið. Við verðum bóðið gegnum hvað sem við gerir. Já, einmitt.
Já. Húsaleig. Nei. Lóðaleigu samningurinn. Já, einu mig. Þarna, samningur, eða hvað þeir nú sögðu, er að renna út og borgar ekki. Þá yfirtökum við lóðuna og við rífum húsið. Vertu sæ, frú? Vertu sæ? Já, einu mig. Þetta lítur út fyrir að vera mjög alvarlegt. Já, hvað meinaðu eiginlega? Þetta er bara alveg svo í glæpamynd. Má þetta bara alveg? Ég veit það ekki, en þetta er alveg glata. Þú veist, eru ekki að grínast með þetta? Fólk svífst einskistigar peningar og annars vegar og reynir að komast upp með ýmislegt. Krakka! Það er að fæðast ljóð! Óttir menn sem byggast sjá þarmann í öllum nærið skjáta öllum sjá þeim! Vá, þetta er æðislegt, Fjóla, þú er tú kúl fórskúl! Hins ger það virkilega? Kári, þetta var kalt henni alveg eins og áðan. Mér fannst þetta virkilega fallið þér, Fjóla. Þið veitir, ljóð þurfi ekki alltaf að rýma. Jú, ég ætla sem ég laði það. Já, vondir menn sem veit að sjá. Við okkur til ömmu og heyrðu hvað hann hefur að segja. Já, heyrðu það, komi! Sæl og blessu sæl. Kári, ég voru vinur hennar stjörni. Blessaðu þeirra, Kári. Mikið er gaman að sjá okkur. Þannig að hefur verið að fá svona út og glaðlegt kurteisi. Er þetta kurteisi sem svo? Nei, nei, sko! Við ætlum að hjálpa þér með mjög mikil. Já. Ég er mjög góð í smíði. Ég fæ alltaf... Stakar hlátrífa. Vertum góð í smíði! Þú veist það? Já, hvað getur þið gert? Við viljum gjarnan leggja hönd á pló. Já, við viljum gera það sem hann sagði. Elsku, krakka mínir, ég trúi þínu bara vel að þið viljum gera það hjá mér. Ég held að það sé ekki mikið sem þið getur gert. Já, nema þið séu milljónalæringar. Þeir hófa að taka mér húsið og rífa það ef ég borð ekki lóðleguna. Ég bara hef alls ekkert efn á því. Í alvöru tala, mamma, þetta er hræðileg. Er ekki eitthvað sem við getum gert? Nei, ekki það, gullin minn. Já, ef þið getur komið á heimsótt mig á elli heimili. Og ég? Já. Það því ég fari ekki að píla mér smástund svo ég geti haldið áfram að pakka dótinu mínu. En það var gaman að sjá upp og krakka mínu. Já, bless. Bæ, bæ. Vertu sæl, frú mín góð. Æ, krakka, við verðum að gera eitthvað. Já, en hvað, við eigum engan pening. Það er hins vegar, svolítið sagt. Við hljótum að eiga eitthvað, dót sem við getum sett. Ég má hafa ég að góð þínu. Ó, krakka, ég getur til dæmis að fylina mína. Að leggja höfuðið í bleið. Það hlýtur eitthvað bitastætt að koma út úr því. Ég er mjög góð í smíði. Ég fæ alltaf mjög góð í smíði. Ég náðu þetta rífa. Því hún
Vonandi nægum sér fljókkakka. Já, ég vona að það sé ekkert alvarlegt. En ég hef sko heyrt að ef gamalt fólk slasist, þá náði sér kannski aldrei aftur og deyji. Að við förum hver til síns heima, við endurskoðum svo máli í skólanum í fyrra. Já, ég þarf hvort þið er að drífa mig heim og æfa mig. Já. Haha, þú sagði drífa. Heyri, við sjáum. Já, bæ. Standa fram úr ennum. Nákvæmlega það sem ég ætla að segja.
Já, ég sagði það bara svolítið betur. Æ, pabbi! Hvað? Ekkert. En krakkar, við þurfum ákveða fyrir hverju við söfnum og hvernig við förum að því. Hvað söfnum? Æ, það er alltaf ekki söfnun á hverju ári, nákvæmlega. Hvað sig? Það sagði verið diskókúli og einhver flott í sal. Já, hvað er þess? Krakkar mínir, fyrir við ekkert ákveða alveg strax. Við hafið smá umhugsað þess. Af hverju ætti við að vera meira með diskókúlunni?
Helga! Ertu það þú? Já, þetta var, ekkert mál, þetta var eiginlega mér að kenna eiginlega, mér að kenna, sko. Nei, ég tek þetta sko algjörlega mig. Ég var ekkert að horfa í kringum mig. Já, ég hef ekki að labba svo rátt. Nei, ég labbaði hrað. Já, ég var að kíkja í þessa pappíra og... Ertu á mér að kenna? Ok. Stjarna mín, er þetta ekki um móður? Já, og pappi hans Snorra, ég eru þau að tala saman aftur. Nú. Bíddu, hvernig þekkist þau eiginlega? Þau þekkist víst þegar þau voru ung. Og svo hittust þau um daginn þegar við vorum í bíó. Ég elska að fara í bíó. Já, þau létu bara eins og þau voru 16 eða eitthvað. Ekki 16, þau eru ekki. Snorri, hann var með honum. Snorri, hann er alltaf svo leiðinu, rátt og alltaf. Veitur, hann var líka alltaf eitthvað að grekka sig framan í mig. Alltaf eitthvað. Glata. Það var þú Snorri kannski sískinni. Svala! Já, það er alveg frábært. Já, en ætlar þú ekki að mæta á foreldra á fundinn? Jú, þetta, maður lætur sig nú ekki vanta það. Nei, auðvitað ekki. Það er hjálpum sem krakka skröttum. Já, þegar við vorum ung, þá björgum okkur sjálf. Hvað meinar þegar við vorum ung? Hérna, eigum við kannski að vera Samfó! Já, endilega! Herri, ég hringi bara í þig áður en ég legg á stað. Frábært. Sjáðast á! Ger það! Tutelíktu! Tutelíktu! Hver segir þú ekki sem þú tutt, oh my god! Æ, ég leina augu upp angona mann. Ludwig van Beethoven.
fæddist árið 1770 í Bonn í Þýskalandi. Hann var fljótt mikill píósnillingur og var seinna án efa reyndar stórkostlegur. Já, krakkar! Við þurfum held ég ekkert að rífast neitt þetta leik. Nei. Nei, rappa er bara best. Oj. En Stjarnan, eigum við ekki að fara heim, segja hana um mína og hressa hana aðeins við? Það er snjallt. Sure.
satt ég ein eftir í húsinu. Og svo kom ég! Svo fyrst þú, stjarnan mín. Eins og þið heyrið á mér alltaf liði vel í þessu græna húsi og langa bara ekkert til þess að fara þaðan. En ég ræðist engum það. Það þarf að troða þessu hótelu og lundabúð einhver staðar. Aldrei sé diskokúlu í öllu lífi þínu.
sennilega. Ó, þetta eru svona boltar í loftinu. Og svo snúast þeir svona endalist í ringi. Já, og þú glýtur út alla veggi. Já, loftið og bóðið. Það er dans. Sjá, fjóðum það er það dans á mínu. Hætti maður hefða. Það er Þetta er snið. Hættu. Hæ. Hvað er það að gera? Við vorum bara að koma frá ömmina stjörnu. Já. Koma frá henni. Hann kemur svo þetta húsi. Þetta er ekki ljótt hús. Það þarf bara að gera þessu. Já, kemur þau. Hei, Anný. Hættu að rífa. Hva? Hættu bara að sjá. Já. Róa sig. Hvað eru þið sex ára eða? Já, veistu hvað spyr. Á, já. Thank you.
fyrir græna húsið. Enga diskó. Ha. Ó, ó, ég
í allt kvöld. Ég er ekki við Bjarni, skal sjá það. Kæri fóldrar, við erum velkomna á fóldrarfinn þar sem eina mál á dagskrá er fjárblum krakkan. Já, við erum ákveða fyrir hverju þið safna og hvernig þið fara að því. Það reyndi að vera börnum rákust að það verið diskókúli. Nokkur flott í sal. Já, mér finnst þú reynda. Ef ég mætti aðeins hjá mig. Þetta er kannski frekar að samt til góðgerðamál. Já, algjörlega sammála. Getið þið ekki bara að gera diskókúli úr bolta á brotnum speglum? Ég veit nú reyndar að segja að mér finnst diskókúlu mjög svara. Æ, getum við ekki reynd að hafa þessa samræður? Við sem erum á leik. Já, er ekki bara miklu mikilværa að kaupa smásjár? Eða stjörnukíki? Ef ég á að tjá mig, þá finnst mér eftir að safna fyrir rím og svo jólalega ríma. Ég er reynd að safna við sörfu. Nei, hvers slags er þetta? Þeim er hann alveg safna sem flottir kúlu. Það er nóg af fólki sem gefa til góðgerðamála. Það má líka stundum hugsa sjálfan sig. Já, veistu, disk okkur er málið. Það er ekki því samlega að skýrstu um sjálf. Já, við lægum bara allt. Með okkur sjálf. Hvað freki er þetta? Má nálið tjá sig svona hérna. Við erum ekki í hernum, Beggi. Hvað ertu hann að segja, stjarna mín? Ég var bara að reyna að segja að við lærum miklu meira á því að safna fyrir einhverja aðra heldur en okkur sjálf. Já. Þetta er alveg rétt að stöfna. Við höfum það vel upp að. Já, maður reynir sitt besta. Þó það vantur úr föðulega höndin á heimli. Mér sýnist það að breyta. Munið hvernig ég held þess að svefnum fyrst? Já, var það gerna að þú voru með 80 ballið? Ætti ég hafa ekki heim að æfa mig. Já, og við að læra. Já, ég man. Það var þetta eina kirsti sörku. Áttu fyrir því að safna? Já, fyrir þessari diskókúli. Nei, og við ætlum að safna peningum. Já, við ætlum að safna peningum til að hjálpa ömru stjörnu að eiga húsið þitt áfram. Ha, jafnveru. Já, jafnveru. Við teljum að fjármunum sé best varð það. Já, við erum að safna það. Það meðlum að ég kom með fyrst diskókúlur og endala törn. Sammála. Erum við að meina þetta? Þið eru nú meiri dýrðard ástar börni. Já, við vitum, þetta er alveg frábært og við erum frábært sko. Já. Hvernig ætlaðu að gera þetta? Við erum bara sýningu. Já, við ætlum að halda alveg stórkostlega sýningu. Það sem ég ætlum meðal annars að rappa og vera með Æi, bara svona sýningu, það sem allir gera, það sem þeir eru bestur í. Mættum við kannski vera kynna? Ég elska kynna. Ói, raskinnar! Ja, við stýðum ykkur alveg 100% í. Jós, komið þið, það þarf ekki að auðlýsinga að svoleið! Hei, Sokka? Já, Sandi! Nei, sexy! Nei, ég meina Einar! En þú ert sem sko alveg sætir! Æ, þú veist hvað ég meina? Nei, reyndar ekki ég. Ég var að spá. Hvað varstu að spá? Ég var að spá hvert eftir kannski að... Hætti svo demar! Ég var að spákvöldi, ætti kannski að taka upp gamla þráðin sem skildi á þessu balli hana. Ok. Ó, eigin mamma!
Nákvæmlega. Ég mæstu bara allt um sig. Já, sýningin löngu byrjir. Já, ég skil í hvernig gæti bara að byrja á okkar. Þú sagði þetta ekki í vestrúkur. Hvern veður sleppti ef við höfum til bíl í 20 mínútur? Nákvæmlega, bara til þess að láta bíl í vestrúkur. Grasa. Grasa? Já, hún hlýtur að það er grasa, grasa, ímið það grasa. Jú, ég skil þig. Þessi frábæri krakkar ákvæða bara sitt einstæmi að halda sýningin til þess að hafa fjár. Já, því enginn getur eitthvað, en allir geta allt. Meinar ekki, allir geta eitthvað en enginn getur allt. Ég var að segja það. Jæja, nú er ekki eftir neina að bíða. En bíðum samt aðeins.
Næsta svið er það hún Melodía. Tökum vel á mótinni. Ok, tökum kannski einn saman í endan.
komið gott. Því lagið erum við flott. Við leistum þessa þraut og hverfum nú á braut. Mamma, verður
Ég meinti sko að það verður að vera smá púður í þessu. Það er smá púður. 1 milljón. Æja, hún gleyma hvert ég að koma. Hvað, kann herra fullkomin ekki að telja eða? Ættu sig, kann alveg. Það er bara eitthvað að sljáta til. Komdu með, ég skal telja þetta. Lítið er af þessu kona. Róa þig, Gríma, hún er að gera sitt besta. En ertu samt ekki verið búin? Ég er alveg með mýga í með af spenningi. Ná, blik ekki stressa mig svona mikið. Ó, nei. Ég elska
Já, einmitt. Hættu strax! Ég megi ekki gera þetta. Við erum sko búin að safna peningunum. Já. Það ertu búin að vera að borga lóðalæðin í síðasta lagi fyrir klukkan fjögur í dag. Æi, krakkar, við erum of seint. Nei. Það lítur okkar grín. Lítum við út fyrir að vera grínar. Nei. Lóður okkar og þið getið ekkert gert. Hvað er í gangi hér? Hvers vegna er þetta svona leiði? Vegna þess, kona mín, að við vorum að komast að því að við hefðum kannski átt að fara að borga lóðarleiguna fyrst. Já, nú er þetta allt of seint. Þeir eiga lóðina af því við borgum ekki fyrir klukkan fjögur. Nei, þið getið ekki verið svona leið. Jú, þetta var allt til einskis. Já, hvað erum við nú að gera? Kaupa miljón diskókúlu. Já, júhú, diskókúlu. Nei, það meinti sko að þið getið tekið gleðið ykkar á ný. Og hvernig á maður að vera gladur þegar eitthvað svona er að gera? Nú vegna þess að við erum búin að borga lóðarleigusamninginn. Ha? Já. Fórum allan þegar þið hlutum bara af stað, upp á bæjarskrifstofu og borgum hann með hluta peningum sem söfnuð. Er það að meina þetta? Já, við reiknuðum út að bæjarskrifstofan lokar allt á slæginu mjög. Og því að það er rétt að fara að þanga fyrst. Er þú meiri stundið? Já. Þetta er kist ykkur á heilu? Nei, hérðu. Ekkert meira að því. Það er bara alveg verulega ókvistlegt. Já, heyrðu hérna. Hei, Grimmindur! Þú hlýtur að vera að tala við mig. Já. Ó já, ég er að tala við þig. Við erum búin að borga þessa lóðarleigu. Það getur ekki verið, leiðu mér að sjá. Nei, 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 það getur ekki verið! Nei, þetta getur alls ekki verið! Jú, ef við getum bara víst verið! Sækið ykkur við þetta, þið eru búin að tapa! Thank you.
Svolítið og Nei, ég held að það er best að fara heim og bíla okkur núna. Já, svo getum við öll komið saman í fyrramálið og gert upp húsið. Ó, ég ertu spennt. Ég get ekkert sofið. Sammála, amma er verður líka svo glöð. Jú, það er ekki laust við að spenningur fari hann. Við ætlum að gefa ykkur smá glaðning. Ég elska glaðningar.
alveg sko mikið. Mæði! Bæði þig í skaldið. Já, já. Heyrðu, ég syngist þú sem bara er tilbúð. Já, ég bara allt að hafa klátt. Já, þetta er komið gott þegar húsið er mjög flott. Já. Sko, þetta bara komið hér. Er ekki bara komið tími til þess að náðu gömlu krumna? Jú, er það ekki skallveg. En hvað ef við komum henn á óvart? Það er frábær hugmynd, Drífa. Já, þegar hún kemur tilbaka verðum við bara öll tilbúnað. Óvart! Nei, óvart. Það er skoðun óvart, óvart. Nei, nei, nei. Nei. Meinar ekki óvart? Já. Til þess
ganga með mér á húsinu. Þau geti svona barað á augum í síðasta sinn, áður það verður yfir. Já, já, ekkert mál, amma mín. Fyrirgefiði!